Бүгүн Егор Борисов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын кытары көрүстэ. Аһаҕас кэпсэтиигэ президеҥҥэ барыта отуттан тахса ыйытыы киирдэ. Ыччат санаатын уонна Егор Борисов тугу сүбэлээбитин Александра Хлопкова кэпсиир. Республика инники кэскилиттэн саҕалаан устудьуоннар тус бэйэлэрин боппуруостарыгар тиийэ түгэнинэн туһанан бүгүн республика президенэ Егор Борисовы кытары аһаҕас кэпсэтиигэ ыйыттылар. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка күн бүгүн сүүрбэттэн тахса тыһыынчаҕа үөрэнэр. Күнүскү үөрэххэ аҥардас Дьокуускай куоракка күннэтэ 14 тыһыынча билии хаҥатар. Мин манна сүүрбэччэ оҕону аҕаллым. Егор Афанасьевичтан вопрос ыйыта туох туох кини туох былааннааҕын тугу кини кэпсиирин истэ кэллибит. Ыччат дьон үгүс боппуруоһу үлэнэн хааччыллыы, саҥа кадрдары бэлэмнээһин, Арктиканы сайыннарыы, дьиэннэн хааччыллыы, үлэлиир условия, уопсайынан олох-дьаһах бары эйгэтин хабан Саха сирин бүттүүн сайдыытыгар туһуланна. Ону бу муоста тутуутун 2 000 сыллаахха Путин Владимир Владимирович Сочига инвестиционнай форумҥа олорон бу Саха сиригэр тимир суол кэлиэхтээх уонна муоста тутуллуохтаах диэн дьону мунньан олорон, дьаһайан олорон программаҕа кэлиттэбитэ. Ол гынан баран былааны, бу тутааччылар былааннарын кыайан киирбэккэ сыл аайы хачыта көһөн-көһөн билигин тиийэн кэллэ. Ол гынан баран Билигин барыта бүтэн, былырыын правительство ураатаххан бу автомобильнай суолу тутуохха диэн, онтон онно куонкурус биллэрэн, куонкурус кыайыылаахтар барыта бүтэн, билигин бүгүн күннээх туругунан маны үлэтин саҕалыыр эрэ хаалыахха эрэ диэн биир эрэ түгэн хаалан турар. Ол кыайан саҕаламмакка турар. Ол иһин ыксааммын бу икки хонуктааҕыта Россия президенигэр бу муостаны баһаалыста туттарар олоҕу хонтуруоллаары диэммин киниэхэ этэн турабын. Оны көрүөхпүт хайдах буолар. Маны тэҥэ устудьуоннар Егор Борисов иллэҥ кэмигэр тугунан дьарыктанарын интернет социальнай ситимҥэ сыһыанын интэриэһиргээтилэр. Итиэннэ бу ый 17 күнүгэр ыытыллыахтаах университет КВН оонньуутугар ыҥырыы суругу туттардылар. Бу көрсүһүүгэ Егор Борисов бары ыйытыыга боростуойдук аһаҕастык эппиэттээтэ. Санаа атастаһыытыгар ыччакка үгүс сүбэни-аманы биэрдэ. Президент буолан баран этэн турабын, омук бэйэтин тылын дириҥник билиэхтээх. Оннук эрэ буоллаҕына бэйэ-бэйэбитин убаастаһар, сайдар кыахтаах. Онон ити омук тылын билии, нуучча тылын билии, саха тылын билии, бэйэ төрөөбүт тылын билии бу үрдээх дириҥ ис хоһоонноох. Хас биирдии вопрос биэрбит устудьуон толору хоруйулла. Мин көрдөхпүнэ Егор Афанасьевич сүрдээҕин чугас, билиҥҥи ыччаттарга маннык көсүһүүлэр сүрдээҕин диэн элбэхтик буолаллар. Открытый, онно киһи наадыйдаҕына сайтка киирэн ыйытыан сөп. Оттон Егор Афанасьевич Борисов биһиги лидербыт, бэйэтин бу үлэлээбит сылларыгар бэйэтин лидер курдук үчүгэй баайытык көрдөрдө уонна быыбар эрдэ буоларын биһиги сөпсөһөбүт. Бүгүн көрсүһүүгэ барыта отуттан тахса араас таһымнаах боппуруос киирдэ. Ыччаты кытары аһаҕас кэпсэтиини аны үгэскэ кубулутан сыллата ыытар тоҕоостооҕун ыйдылар. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.